shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. Ya tang shana sa wa na shiga ni gaw, Danai ginra nga hpyen yen ni a hkru kat masing hku nna, Danai jau ginwang bawng ring hpung ni kaw nna woi awn ai hte, Hkaisun Hpaji hpe sharin ya nga ai shiga hte, COVID-19 a na hpe ga baw shatut nna, loi chye la ying jarit lam shagit ni hta, kunrai mawtaw langai mi hta Myen gumhpraw sen 5 a lahta hta la ai lam nga ai majaw, kunrai htaw masha ni grai yak hkak nga ai shiga ni hpe na lu na re. Danai ginra nga hpyen yen ni a hkru kat masing hku nna, Danai jau ginwang bawng ring hpung, PDRT ni kaw nna woi awn ai hte Hkaisun Hpaji hpe sharin ya ai re hpe chye lu ai. Hkaisun sharin wunkat hta kung kyang ai sara ni hpe shaga la nhtawm, si maw si mai ladat jaw jaw hte hkai sha lu na lam, shingra namhpun hpe madung lang nna hkai sha lu na lam, dat si pu dat se a lam, makawp maga ai lam ni hpe wunkat jaw sharin sang lang dan ai hpe chye lu ai. Mung masa hpyen masa ana zinli masa lam amyu myu a majaw, grai yak hkak ginchyum chyat mat ai hpyen yen mung masha ni hte mare kahtawng buga hkan na, mung mare masha ni a hkru kat masing kan bau bungli hpe bai gaw shawt ya ai hku nna galaw ai re lam, Danai ginra hpyen yen lit hkam sara Joseph Nhpang Naw Tawng tsun ai. Hpyen yen ni hte mare masha ni hpe spray tum hte chyinghkrang tum hpe garan jaw ai rai nna, kaga si maw si mai hkai li tum mari hkai mayu ai ni hpe mung, gumhpraw rang shaw ya rai nna, mari hkai shangun ai ladat hpe mung galaw ai re nga nna matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. COVID-19 ana hpe ga baw shatut nna, loi chye la ying jarit lam shagit ni hta kata lam hparan hpreng ai lam, closed loop management masat nhtawm, kunrai htaw sa mawdaw ni hta gumhpraw manu mana hta la ai majaw, hpaga masha ni hte mawdaw la ni yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Kunrai mawdaw langai mi hta Myen gumhpraw sen 5 lahta hta la ai lam nga ai majaw, kunrai htaw masha ni grai yak hkak nga ai re. Ndai masing hpe ndau da ai shata mi daram rai wa sai rai tim, galaw hpang ai gaw laban bat mi daram rai sai lam ndau laika shapraw da ai hpe mung chye lu ai. Miwa hkran maga de gaw jarit lai mawdaw gau manu hpe kunrai mawdaw langai hta Miwa gumhpraw yawn 60 daram sha hta ai rai tim, Myen mung hkran maga de gaw Miwa yawn 1200 daram hta la ai lam ni nga ai ngu mawdaw gau masha langai mi tsun ai. Kunrai ni hpe aten dep n lu sa ai rai yang, mawdaw nawng nawng yet hten mat ai lam nga ai rai nna, kunrai chayet ni hpe kabai na matu pyi grai lajin tsun la ra ai lam nga ai re. Lai wa sai aten hta gaw, ginshau langu mawdaw langai hta lam rin kang hte kunrai manu yawng seng 2 jan daram sha nga ai rai nna, ya na zawn akajawng sha hkawn kang manu ni rawt wa ai majaw, grai yak hkak dut dang ai lam nga ai re. Mawdaw ni hpe shalai la lu na matu mung aten na na dingren ra ai rai nna, kunrai ni hpe Miwa hkran kaw nna kalang ta n kau sa ya ai majaw, yet hten mat ai kunrai ni mung law law nga ai re hpe mung chye lu ai. Ndai loi chye la ying lam gaw, Miwa maga de na bu hpun palawng, myit prap wan rung rai hte dum nta gawgap arung arai ni htaw shalai ai rai nna, Myen mung hkran maga de na gaw, ginshau, langu si hte shapre ni hpe madung htaw ginlen bang ai re lam chye lu ai.